Dem weş, waxt weş. Gel şar ma, her waxt û dêm şima weş ib, şima selamet ib û şima xêr biyêr. Ine bername, bernamo ganî ku mi waşt ez yo bine ma pîya ser o weçîneyîş, nîyo zî vîcneyîş ine welato ku ma hey tede 28 roj mendo ku newi ra yo ma vac wezîr sêr Tirkîya biyero weçîneyîş, nîyo zî vîcneyîş û parlamenteron nî welat id. Ma yo bine qal û qise bikir, yo bine vacir, yo bine tê çîyon, tê raşton biyar sêr zon, bi zon may xwu, zon ma, zon Zazakî. Îsmaîl Polat, ti xêr amê, Ramazan Doğan, ti xêr amê, saro çimon ser. Ini program de şima kom biwa semêd weçîneyîş, vîjneyîş welat id, çi mehleyê xwu id, çi bajar xwu id, çi sukê xwu id, çi dewê xwu id, ma vac, kom hêt ser, çi fikir şima, çi semeda est, in weçîneyîş id şima sinî vînên, heta in weçîneyîş id kom yen weçîneyîş, kom yen vîjneyîş guerê şima. Kom eger biyer weçîneyîş nîyo zî vîjneyîş Tirkîye d, ma vac ini welat id 14ê aşmê Gulana pê sinî yo hal û wezîyet ma pawen, welat pawen, çi eleqedê xwu ma ken, ma çi pêya bên eleqeder, yanî sinî yo 5 serr o ma ver yo hukmat dewam ken. In hukmat, eger hukmato newi biyer weçîneyîş, vîjneyîş, sinî yo Tirkîya hanika yin verda, sinî yo kar û xebat id, sinî yo ma vajî netîce gen. Ma waşt yo bine tabî kî fam fikir xwu, bi zon xwu, zon dadîyê xwu, zon moyê xwu biyar sêr zon. Zerweş Deza, ti xêr amê, çimon ser amê, tey ça, kom ca de, tey ça ra ma sêr kên, ser çimon amê. Belê, şima kom biwaz ini program id, ini bername de fikir û fom xwu semêd vîjneyîş û weçîneyîşa vajêr se, kerem kên, pîyer serbest kom fikir ra bêno bib, kom îtîfaq şima sînên, nîyoz parêzên, nîyoz ma vaj kî per kom îtîfaq gên se, kom îtîfaq de şima eşkên derêx ey diz fikir û fom xwu kamera bişo biyêr vacir. Belê. Inkey welat ma de tabî kî şima zon, zaf milet est. Miletê Tirkan, ama ini welat miletê Tirk serdest a. En kê ma vaj kî milet xwu serdest nêbiz, eyîn kî siyaset kên pê namê inî welata serdestê, zon, zagun, hukimdarê, zon, zagun, tarîx miletê Tirkon gên garantî. Ama ini welat de ma vaj kî ma Zazay sey yo mileta hîrêyin, yanî üçüncü, hîrêyin yo milet, Kurd iz sey ma vaj mileta didîyin, ikinci bir halk, hê cuyên, ama nî zon Kurdon serbestî mekteb esta, nîyoz ma vaj qanûn id girêdeyê xwu serbestî esta, niguret bin qanûn kî ini zon id mekteb bib, ma vaj kî mehlêm bib, ini zon ser derson bidir qicon nîyoz kî domonon. Û nî ey Zazon est, welhasil nîz edê Lazon, nîz ey Pamakon, oy mileton bînon diz ma vaj kî çin. Ini dereqe tabî kî ini welat id zaf ma vaj problem xwu ini nuqta d est. Sobna problem iz est, şima zon ey zî zaf ra zaf inî partîyêk est, inî îtîfaqêk est, pîyer iz her ruej on sêr zon. Ama çîyok kêm, inî weçîneyîş id sê weçîneyîşon bînon esas meseleya ku mileton eleqedar kena, ey zêdêr, ey zafîyer, kom îtîfaq nîyoz kom partî, nîyoz sermonsêr, serkal kom partî yen vîjneyîş, no nîyen vîjneyîş, mesela binê ine dûmare d nat weta yîna şina. Ama ma vaj kî, çi bon raştî vajêr se, raştîyê inî welat id zaf çîyêkî est, esas kî bêr çareser ib, ê çîyon ser zaf retayên ço ma vaj ser nivinden, ser qal û qise niken, ser programon re ninon. Belê, embazên erciyayê, tabî kî inî dereq id şima zî kom biwaz eşkên bêr, fom û fikir xwu vacir, kir kir biz, şima eşkên bêr çon çekûn vaj. Ama ez hanê semedo ku şima sêrwon, zaf retên, ez yo merdima o qedîya fikir xwu zaf retên nusena. Yanî yo çîyo ez binimnir bi dalde yo çî çinik, derê xwu id ez vacir, heta derê sîyasêt Tirkîya, derê sîyasêt Kurdon id, derê sîyasêt Zazon id, zaf retên guerog mi dest ra yen, çîyog mi guerê fomkerdiş xwu fom kerd dinya ra, ina gerdûn ra. Ez eşkera ona sêr zon. Mesela zaf înson est, zaf heta partî sîyaset est, sîyaset kên, esas nîyetê xwu, program xwu çi zaf retên ey ser nivindên. Zêder ma vaj zafîn çîyok ser vindên, xwu ser vindên. Ez yîna weçîneyîş, ez bêr weçîneyîş. Sifte ez hima şima. Ez bêr weçîneyîş se ez ona kena. Ancax ez eşkena bikir. Ona qede, ez dana hol kena. Ez dana hol milet ra fom kena. Ez dana zêd, ez dahana zaf welatperwer a. Ez dahana zaf milet a, milletçî ya, milletperwer a. Ona qede, çîyok yen vatiş, ruejone inî ser o. Ama diyar dûmare inî kî tê ma vacid weçîneyîşid, hanî kî xwu muejnên ra, nîyoz ma vaj, çî kên, hedefêk nê ru, eyîn kî paşt don cin, ey daha zêdîyer ma vaj yo bînon şiknên, nê weçîneyîş ser, zerre yo bîn şiknên, qelb yo bînon şiknên. Ma vaj ew qede, xeylek yo muşere, veraver yo bînon kên se, ti onîyên zafê ey înson yin inê weçîneyîşê têna aslında yo heq yin est, şêr rey bidir. Yi xwu nîyên weçîneyîş yanî. Inî zî yo garîb yo mesele tabî kî. Inî weçîneyîşê şima zon ma cuwa ver iz qise kerd, şima iz pê zon. Cumhur Îtîfaqî est, Cumhur Îtîfaqî semê bekay, inî welata von ma dahana welatperwer, ma rindîyer ço gure niken. Yoz Millet Îtîfaqî est, eyîz eynî, nizdî ra zaf ra tayn eynî çî von. Yoz îtîfaq ma vaj Emek Özgürlük Îtîfaqî est, yiz mesela wazên meseley kurdewarê, meseley kirdon demokratîk bîyer çareserkerdin. Yiz ma vaj kî zaf ra tayn, xwu zaf, xwu ra zîyed başqa sobna mileton ser hende vindên, nivînên. Eger vînêne se, sebebê ku tabî yîne ey ser xêftîyên, yanî yîne semêd îdeolojîk fikir xetê xwu ya gurîyên. Welhesil ona qede çond heb îtîfaq est. In îtîfaqon mont watonik onîyên ci Çolîg ra ci bîg heton Xarpîyet, îja ra ci bîg heton Antalya za cuyîna Îstanbul ra seresêr welat id. Xêlek ceyon diz, ma vac, namzêd çî estî kî esil xwu Zazayê, heta zafê yin xwu rê zî Zazakî zî zon xwu zî rind qise kên est, eyz est. Inî ra teyîn mîyon ra rey rey rengê xwu zî belî kên. Mesela ma vac, Çolîg id Faruk Arîs est, Yeşil Sol Partî xwu naw ri. Ew xoca ma vac ki cuwa ver Eğitim Sen id gurîyen, xeftîyen, sêr ma vac, eğitim ma ci ra vac, xeftîyen, ini dereq id xeylek hişyar yo namzed Çolîg id. Heta mesela bîro mîro xwu çiwan ez onîna ci ra kên a, wetanok bajê neşir ken pelê xwu id, Zazakî, çond çekû biz nusen dereq milet îşte ma êr ini gurî kerd, Zazakî nusen. Û heta ya rê eşkera kerd ke va semêd ma ya zon ma muhîm siftê her çî yo. Mesela wekîl oneyîn, namzed oneyîn, ez xwu raşt vacêr, gereka çi weçîn, gereka bêr vîjneyîş û şuêr parlamentoz. Ona qede est, honc ma mi ya rê nîşon kerd, cuwa ver mi vatên, ma gereka Zazay bêr pîyet yo siyaset yo eşkerekerdiş bikir ki ma ine madem ki sobna îtîfaq ma Zazon muhatab nîgên, çîyo raşt ew ki ma vaj maz ray xwu nidon çi îtîfaq is. Ama ine dereq id kar û xebat gurê ma bi, netîcet yo qerar o xwu de nivjîya. Mi z vizêrnî perê, mi eşkera kerd, mi va ez ini weçîneyîş id ray xwu dona Kemal Kılıçdaroğlu û îtîfaq id iz dona çi? Yeşil Sol, Emek ve Özgürlük İttifakı, dona Yeşil Sol Parti, ma vac, ti Antalya, ma o xwu de eşkera kerd. Ama mi nez dim ra va, mi va eger ez Xarpiyet id bîn, û ez Sarzon id bîn, yo Depe Qereqoçan bîn se, Haq Par diz emser kota weçîneyîş, inî parlamento û cumhurbaşkan weçînîşê id, semê parlamentoya xeftîyen, yi mesela welat, inî welat id federatîfê wazên. Yin ra zî yo dewij ma xoca, hem iz kîrvey min o, ama ez raşt vaj, yanî dewij min o, kîrvey min o dîye nîyê, zaf pak yo xoca, Siracettin Sarı xoca. Ew z Haq Par ra Xarpiyet id, xeta verîn id, yanî birinci sıra d nîyo ri. Ez uca bîn, mi va, mi ray xwu dên, çi? Siracettin xoca. Çinê ra? Parlamento Tirkîye d çond Zazay zîyed têbirse, o Zaza xwu ra vaj ez Kirdas, ama heqeten Zazaytê xwu, welat xwu ra hes ken, ma rind zon. Zaza tor qijon xwu qal ken, xwu Zazatê xwu pawen, mon Kurdewarê d, o qide. Xocey ma gereka lazim a parlamento ca bigir. Zazay çond omarê xwu zîyed parlamento ca bigir, ehend semê meseley zon ma, semê meseley Zazon û ey Tirkîya, semê meseley demokratbîyayîş Tirkîya û semê demokratbîyayîş ma vaj yo hetê Kurdon iz, xeylek muhîm yo çî ez vînena. Ni dereq id, ez vaj kî ma vaj ke omnon, ez 11 mart ra şina gurîyina, hend wext mi çin, mi êr îzin kerdib. Raştî ma gerek yo hozan ra çî bikerdên, program bikerdên. Ama program yi vîca, ey ra mi dîyar û nîşan şima nikerd. Program nibi, înşallah sobna rey. Ma ona ra rey mîyon ra programon kên. Ama mi waşt spontane ona semê weçîneyîşa, yo qal û vate û qise binê bikir, belkî sobna xocey ma, sobna embaz ma, ey zî bîyer fikir xwu vacir. Çîyo ke ez ini weçîneyîş id vînena, semêd zonon bînona, zon Kurdê, Kurdî û zon Zazakî ser partîyêk hazir id est, Yeşil Sol Partî dahîl, semêd meseley zon Zazakî ya hîşyarê yin çin a û partî program yin de zî semê Zazona çi yo, ma va çekuz name nuştiş, heta enî partî oneyîn xwu partî Kurdon wînên, Zazon id Kurd vînên, ti onîyên ma vaj înternet sîtê yîni di zî Zazakî di yo cumle nuştiş çin. Semê zon Zazakî di çi çareserî, sinî yo çî vînên, dereqe di mesela sinî bên nizdî, ninuşt, resmî sîton yîni di Zazakî ca nidon ci. Ama tonên ini weçîneyîş id partîyêk est, partîyê qijon ra, pîlon ra, têna yo partî esta, ez xelet nêbise Deva Partî, yanî Ali Babacan, Partî Ali Babacan. Ali Babacan, şima zon partî programî xwu diz hem zon dayon ra, zon mayon ra mekteb, heq museyîş inî zonon id program yin id resmî id qebul kerdo. Aslında ine yo goma zaf rind a. Yanî Ali Babacan xwu ma vaj Kurd nû, Zaza z nû, sê Kemal Kılıçdaroğlu Zaza z nû, Kurd iz nû. Tabî kî mi ardoxî nikerd, Tirk û yan zî kî sobna mileton ra xwu Tirk hesibnen, e nizona ê ama partî program xwu semêd zon bînona, zon Kirdêya û zon Zazona heq museyîş guret program. Yanî hedef yin id nuşto. Eşkera nuşto. Ini dereq id partîyê Ali Babacan yo gom vera. Çi eşken ona vaj. Ez hêvî kena inî serron moya ver, inî weçenîşa pê, ege ke Tirkîye de yo bedilneyîş bibse, yo hukmet bîyer bedilneyîş, bibedilse, ey serron moya ver, serrêk moya ver, yên weçîneyîşê moya ver, sifte weçîneyîş ma vaj şaraberî, şaraberî, şaraverî, şaraber, şaraver, welhasil belediye yanî, belediye erebî ya. Belka dahana zîyed him Zazay, him Kurd, him milet bîn, dahana zîyed, ma vaj, weçîneyîş, vîjneyîş beledîyon da dahana zaf semêd xwu ya bixêftir. Û ine zî yo gironê bidir ser, kî inî partîyêgî program xwu d heq zon, zagun, kurdon, heq zon, zagun, lazon, zazon ca nido ci ninuşt, ey zî zaf reten ro erê binusir. Tirkîye aslında hukmet bîyer bedilneyîş se, çîyogî ma pawên, çîyogî ez vînina, ine xirabîyer hin yo şeyîş nimend bişuer, şuer yanî. Eger kî hukmet bîyer bedilneyîş. Yanî eger mesela ma vaj kî Millet Îtîfaqî mir eleqedar ken, o îtîfaq de têna Cumhurbaşkanı reîsî, ma vaj Kemal Kılıçdaroğlu bîyer weçîneyîş se, eyn hew bi 21 serr zîdîye ra ma vaj çî nîse, îqtîdar nîse, bîyer îqtîdar him semêd xizmeta dahana xwu girê don semê xizmeta çî hol bikir, him semê zon zaguno miletê bînona zî en kê ma vaj zaf ra tayên tey çîyêkî çi beşk biwaz, çi beşk torîn qal bikir êst. Ez ine eşkera û roşna vînena. Ama mevaj kî Cumhur Îtîfaqî honc bîyer weçîneyîş, hem meseley kurdon, hem meseley zazon, hem meseley lazon. Welhasil meseley musneyîş zonon bînon, zon bînê kî memir, meşuêr, defin mê, ini dereqid belkî nê eşkera çi vînen kî dahana çi eşken tê çîyon bid vîneyîş qal bikir ser. Ser qal bik, muşere bikir. Heq inî zonon, museyîş inî zonon mektebon id dahana zêd eşkera vengo berz ra biwazir. Nîşon bikir. O semeda ez hêvî kena, ini hukmato mewcûd o, îtîfaq o, Cumhur Îtîfaqî tira von ez, ez hêvî kena wi bîyer bedilneyîş, o bedilneyîşa pê ini 5 serr o moya ver, eger kî Millet Îtîfaqî beşk 5 serr îqtîdar id bimonse bîle, hanî von bîle, Honc mecbur rayna şuer weçîneyîş, weçîneyîş bîn iz ez texmîn kena, ez vînina z, dahana demokratîk yo weçîneyîş, dahana zî demokratîk yo weçîneyîş, him Zaza z hetana o çax xwu sîyaseten hazirik, dahana renklî, dahana demokratîk yo weçîneyîş, yo vîjneyîş, 5 serr cuwa pê asen. Ma pîya namê dinya, ma pîya nimerên iz, ez ona yo raştî vînina. Ama eger kî Cumhur Îtîfaqî bîyer îqtîdar honc, çîyo newe ma Tirkîye de, welat xwu de bivînir çin o. Cumhur Îtîfaqî z ine ferq ken, şima zon êr Reîsî Cumhur, Cumhurbaşkanî ma vac, Recep Tayyip Erdoğan Urfa de akerdiş, akerdê çîyok viraşt a bikir. Kilîd yin bidir milet û zaf ma vaj temêl eşt. Îja qal û qise mîtîng ken, mesela ma vaj Cumhur Îtîfaqî kom temsîlcî serkal partî est, o îtîfaq pîyer zî uca. Hetonê ma vaj MHP ra ci bigîrê, hetonê çi, şima vajê, Hüdapar, pîr û pîya mesela, pîya şên ja, honcê yo caw sey Urfa, bajaro, şarabero gird, nizdî 2 mîlyon însan tê cuyên, e mîtîngê yin heqeten yo mîtînga qijkek ib. Mîtîng qijkek ib, sema ku mîtîng milet zîyed bid vîneyîş, tidî çî von, tirkî von yatay kamera çekimi. Yanî ona çî ra, ona nizmê ra gureta kamera pê milet zaf baser, pê bayraq al yin zaf baser. Ama o qidî yo hêjon ja çin yeb. Eşkera o kî Reîsî Cumhur Recep Tayyip Erdoğan inî mîtîngonok, inî akerdonok ken a, û temelonok erzen, milet çî on pîyeser, mîtîng, wext weçîneyîş o, sê ey serron, sê ey weçîneyîşon verînon ravîyert şî, ew qide milet bi keyf û şahî, bi, hanî von, bi bawerî, yanî bi înançli nişî mîtîngon, çapik nidon pîrê, hêjon yin nimend, iniz don nîşan kî Recep Tayyip Erdoğan hêjon yi, qalkerdiş yi di zî çi nivînen. Yanî re verîna mi ra en asen, Reîsî Cumhur Recep Tayyip Erdoğan sê ey weçîneyîşon verînon îdey xwu nimenda. Çi inî watonik mîtîngon qal û qise ken, çi qal û qise yî ra z fom ken, çi mîmîkon yê rî yî ra, hal û hereket yî ra z fom ken. Aslında hanî von weçîneyîş, von sêr paştê masî, von yo bi yo şên. Hem Cumhur Îtîfaqî, hem Millet Îtîfaqî, von ona sê cîhey şên. Ama ez êr ewro aşm 16ê Nîson a, ez inke ra vacir, mi ra in asen, inê hukmat id bedilîyen. Reîsî Cumhuro newe Kemal Kılıçdaroğlu ya o asen. Çunkî hêjon o per bîn id nimend. Hêjon milet id iz nimend. Hêjon ehend partî ard pî het, eynon diz nimend. Pîrûn iz onên soret yin ona, muruz yin cad nû, mural yin cad nû, çinêr eşkeren bivîn. Ama guerê ardoxîyon ma vaj kî von, îşte, hanî eyg ardoxê kên kom çon rey gen, guerê eynon iz von, hanî bıçak sırtı mı, tirkî. Yanî paştê kard ser von sê cî şên. Ez in texmîn nikna, çunkî 21 serr o in îqtîdarok est, tey esnaf, tey milet, xeylekê yin in weçîneşî rengê xwu eşkera belî nikên, niwazên der û cîron yo bînon ra yers birbir, ço zaf lemê xwu yo bîn bikir. rengê xwu ez texmîn kera kera belî semê ke hukmat bibedilîyo. Ama eşkera nikên, eşkera nivon, aw semeda zî guerê mi, guerê dîyeyîş mi, guerê ku ez vînina, ini hukmet bedilîyen. Ini hukmet bedilîyen û Kemal Kılıçdaroğlu zî yen îqtîdar. Ez roja verîn ra mi wexton vatên ez, ma Zazay bêr pîyet, ma qerar bigîr, ma nîyo yo îtîfaq id wa ma muhatab bigîr, en azından ma roj qal bikir, ma hema rengê xwu belî bikir. Nîyo zî eger nê nêkerse ma hanî weçîneyîş boykot bikir. Ama ma ene nuqta de yo qerar ey ma temsîl kên, ey Zazay siyaset temsîl kên, çi aydin yin, roşnaber yin, çi partî, ona qide nişî, nirese yo qerar, aw semeda zî mesela mi aw çax iz vatên, mi ez xwu, rey xwu, guerê vîneyîş xwu dinya, guerê ku ameyîş Tirkîya de demokrasî, en kêm 21 serre hukmatok est nî, yo hukmat bîyer bedilneyîş dahana rind. Nonî ez xwu nê CHP, nê Kemal Kılıçdaroğlu zaf çîyon vat ken, ew bîyer weçîneyîş, meseley Kurdon hal ken, meseley Zazon hal ken, meseley zon, zagun, inî mileton id ser mekteb nîyen ru, nîyoz ma vaj qanun, zagun ina welat id heq mekteb Zazon, heq mekteb Kurdon, heq mekteb Lazon, nîyon eynon don ci, gên bin qanun, ma vaj hanî anayasal güvence don ci, aw qede yo çî nipawina, nipawitin zi. Ama ti dî von hanî yapı, kişilik yapılaması, kişilik, siyasi tercih ve yaklaşımı hanî von, ya nizdî bêşîn. Kemal hem Kılıçdaroğlu hem Dêrsimij, hem Zaza, hem caw go hamo dinya, uca de ini sîstem vercê tarîx id zulm bû ew miletê ije, ew xwu nêcuyaw se, kalik yi cuyaw, dapîrê yi cuyeya, cîronê yi cuyaw, mehlê yi cuyeya, ew xwu inî çîyon cuyaw zon û rind zon. Însono oneyîn ra bîyer îqtîdar yi ra ma vaj Saddam nivijyen. Ini dereqet mesela ez xwu nizdî Kemal Kılıçdaroğlu vîna. Semed ku alternatîf ma Zazon çin ya. O semeda cawo ku ma vaj ez vona hukmato 21 serro ma o rîye ra ben, aw bîyer weçîneyîş ku çîyok hetonê ke nikerd inke pê çi bikir hin. Mantiq ona nû. Mantiq ono. Ya yo o pera per bîn ra zî, yanî ez sirre rey vona Amerîka, miletê Amerîkancon, mesela ma vaj yo başqon watono vîjnên, weçînên, en zaf di rey weçînên. Yanî 10 sêr von ti xizmet mar bikir, 10 sêr ra pê hol biz honc bedilnên. Çinê ra niwazên başqon yin dîktator. Bo mesela ini dereqet Trump binê ver şi, binê ona çî xeyalperestê dîktatorê têneyê kerd, 10 sêr îqtîdar nida ci. 5 sêr da ci û da kişt. Ama normalden Amerîka ez 52 serrî ya, hetonî ke weçîneyîşên bîn tim en zaf yo per di rey amên weçîneyîş, vîjneyîş û xizmet kerdên, bedilnên. Dên per bîn nare. Tirkîye, miletê Tirkîye, miletê Kurdan, miletê Zazon, mileton bînon semêd îqtîdar AKP ona qidê yo rîyer niguret xwu het, 21 serro, yanî AKP Tirkîye rîyer ra berd. Eslinde ina binê zaf AKP zaf hol xeyftîye, zaf xizmet kerd, o semeda nîye. Partîyêk est inkey, CHP ra ti bîg hetonê ma vac ANAP, ANAP ra bîg şu DYP, DYP ra şu Refah, Saadet. Ey partîyon bînon wezîfeyê xwu rind nardên ca. Muhalefet xwu neşkên rind bikir, eşkera nikerdên. Milet ra xwu nidên qebulkerdiş. Ew semed Recep Tayyip Erdoğan iz binê enerjîk ib. Binê, hanî von ya, açık sözlü tirkî von. Binê akerde qal kerdên. Çi, ma vaj, qal xwu wişka wişk dîrek vatên vera vêr partîyon bînon id. Binê ona cuar ra qal kerdên. Binê tê çî zehmetêk amey ser, eynon vera zî mil xwu nina ro. Binê hanî yo vona xwu von, diklenmeden dik durmak. Dik, tîk niven, tîk nivinet. Tîketê nikerd ma vaj. Ama raşt vinet, dîk vinet. Ine semeda zî miletên çî o qedê, miletê ma vaj ti dî von roj, aya binatîn, yanî Orta Doğu, çi Ereb ben, çi Kurd ben, çi Tirk ben, çi Zazay ben, lîdero kî, yanî binê ona vatê xwu eşkera, raşta raşt, binê ona sahî, von samîmî, watono vînên se, ey ecibnên paşt don ci. Yanî bê muhalefetê Tirkîya eşt kî AKP 21 ser îqtîdar ib. Ha, şima vaj ke macir cîron pekî, madem ki ona qedo, sinî ben kî na rê îşte Kemal Kılıçdaroğlu, hanî von rer, von şeş hot re von weçîneyîş kerd û vîn, von sinî kuen ser, kuen ser çinê ra Tirkîye ekonomî di yo problemo gird est. AKP hin qêflîye ya. Tawîye ya, yanî qêflîye ya, yanî yorulmuş. Ekîp, xebatê AKP ekîp nimenda, bîya xebatê şexsî. O, inî şexsiz ma vaj partî bîn, yanî birleşenleri de îtîfaq ê kerdê, eynûn ra tek nizdî ben. Yanî AKP ma vaj kî hanî merdimog rîyer ra dî, hanî yolda bulduklarıyla, yola çıktıklarıyla değiştirebilen bir paradigma, bir yaklaşım, yo nizdîbîyayîş iz esto. Aw semeda zî hin qêflîyey, hin wesîyey, milet iz ina vînena, ekonomî iz durum iz rind nû. Aw semeda zî ev ona na rê nîyen weçîneyîş. Ama çi ine gereka eşkera û raşt vaj, eger kî muhalefeto Tirkîye de est, çi CHP bena, çi HDP bin, çi partî, İYİ Partî bin, partî bînon, eger kî heqet beşkên rind muhalefet bikerdên se, êr hanê von ya, sê paştê kard, yanî bıçak sırtı baş başa gider. Ini durum zafîyer, ma vaj 100 ra 65, 55, 6, 62, gereka muhalefet rehat ini weçîneyîş id, ini vîjneyîş id ser koten bivijên. Ama o qidi nû çinê ra muhalefet heqeten tom guerogî milet wazina, eya yeqînê bid milet, ew qidi yo kar û xebat û tevgerê yin pîya rind nişîya, xwu nido milet qebulkerdiş. Ew semeda zî hanî tirkî vana bıçak sırtı, yanî sê paştê kard haw şen, ama guerê texmîn mi, ez a êr vona not bigên. Guerê texmîn mi, ina rey Kemal Kılıçdaroğlu eger ew weçîneyîş bînon şeş hot re kêr vîni se, ini weçîneyîş id ma vaj 100 ra 55 ra yen vîjneyîş. Ez ona qe texmîn kena. Û ez hez kena zî bibir. Çunkî yo bedilneyîş lazim Tirkîye de. Yo bedilneyîş, yo hukmat, yo tirî von taze kan. Yanî gwêna newî lazim a. Gwêna tezî lazim a. Enerjî yo newi lazim. Eger kî mesela ona qede bi se hem Cumhurbaşkanı Kılıçdaroğlu bi se parlamento diz wekîl yin zêde bi se eşkên tê çîyon Tirkîye de bibedilnir. Ez ona texmîn ken. Belê, Ayhan Akın, bira ti xêr amê çimon ser. Fatma Malkoç, way ti xêr amê saro çimon ser. Mahmut Çıkaray, ti xêr amê saro çimon ser. Bahtiyar Devrim, ti xêr amê saro çimon ser. Rêber şima ti xêr amê, saro çimon ser amê. Ahmet Bakır ti saro çimon ser amê. Esat Basarij ti xêr amê, saro çimon ser. Baki Aydın ti xêr amê, saro çimon ser. Cumali Kahraman ti xêr amê, saro çimon ser. Zerweş Deza mi vatib, İsmail Polat iz mi vatib. Şima ço biwaz, ini dereqid, fikir şima çi beno bib, sobna yo vatê xu va, îşte şima eşkê mi rê kamera bişo. Ez şima gen, ma pîya qise kên. Mahmud Çiqare bira eke weçîneyîş est, o ini weçîneyîşî de xeylek wekîl namzet Zazon iz est. Yanî Zazayê xu mustakîl neşke ini weçîneyîş ca bigir ama mesela ma vaj ki dewij ma Xoca Siracettin Sarı ija Hak-Par ra xu naw ro, Xarpiyet id re verîn, yanî re verîn ca gen, yanî birinci sırad. Tabii ki Hak-Par şima zon Türkiye federal yo yapî wazen. Guerê mi iz federal yo welat semê Türkiye şert yanî. Çi federal ben, çi hani eyalet sistemi ben, başkanlık sistemi eyalet Amerika'da olduğu gibi o qid iz ben aslında. Federatif yo devlet iz mühim a ama çi eşken vaj Hak-Par mesela işte federal devlet derken iki uluslu, yani di millet biyon ser federal yo yapî wazen, yo vindetiş wazen, awiz Kurd û Tirk, yani federal devletê Tirkon û Kurdon o nuqta çi. Ini zêder sê federal Almanya yo federal devlet ise dana rind, guerê mi. Şima zon Almanya 16 heb parlamento, eger ez xelet nîyase, 16 heb parlamento est, xu miyond weçîneyîş, vîjneyîş xu virazên, parlamento xizmet eyaleton kar û gurê xu ken. Îja ra wekîlon iz şawen Berlîn. Türkiye aslında guerê federal, ona qede yo federal devlet ib, guerê mi xelet yo çin o. Aw çax eyalet Lazon, edê Zazon, edê Kurdon, işte İç Anadolu yo eyalet ib, işte Ege, İstanbul xu ser yo eyalet ib, şeş hot heb eyalet. Ona qede yo federal yo devlet aslında demokratik federal yo devlet dahana mümkün e, dahana rind a, dahana çi. Yani şunu demek istiyorum. Federal yaklaşım, program, projesine sahip olan Hak-Par geçmişi 40-50 yıla dayanıyor aslında. İşte federal bir Türkiye'de, federal Irak'ta olduğu gibi, işte Arap-Kürt federal devleti gibi bir yaklaşım var. Tabii ki Kürt siyaseti kendi cephesinde kendilerine göre haklı. Zaza siyaseti de kendini örgütlerse, güçlü program, kadro, politik hazırlığı olduğu zaman onlar da bu federal ülkede hedeflerse bu da yanlış olmaz ki konfederal devlet de olabilir. Bunlar hepsi tartışılıyor. Böyle bir parti de Hak-Par da işte bu parlamento seçiminde, evet, dördüncü sırada yer alıyor ve bence de ben isterim ki işte ister Türk olsun, Kürt olsun, Laz olsun, bu milletleri temsilen siyasilerin parlamentoda en azından parti programlarını meclis kürsülerinde açık ifade etmelerinde yarar var. O zaman ülkenin gerçek demokrasisine doğru bir yol alabileceği, kısa vadede olmasa da 10-15 yıl, yani 4-5 tane seçimde normalleşme olursa, 4-5 seçimde hem gerçekten Kürtler adına tam olarak ne istendiği noktasındaki programları olan partiler yer alır. Hem Türkiyeleşme, HDP gibi işte yeşil sol partilerinin tam olarak bu Türkiyeleşmede kasıtları, o gizledikleri, pek ön başlıklardan zikretmedikleri tam niyetleri nedir? Onlar daha bunu açık söylerler. Ki mesela ben Yeşil Sol Hareket, HDP az çok geçmişim olduğu için biliyorum. Onlar daha çok Türkiyeleşmede kasıt Türkiye'deki şey, Türkiye'de dağılan diğer Kürtlerin hepsini, Türkiyeleşmiş zaten. Onları kazanıp işte mesela İstanbul'da HDP'nin aldığı, çıkardığı vekil sayısı Diyarbakır'dan daha fazladır. Çünkü 3 milyon civarında Zaza Kürt karışık bölgenin insanı İstanbul'da yaşıyor. Mersin'de MHP'den daha fazla vekil çıkarıyor. Tabii Türkiye normalleşirse bunlar daha farklı zikredeceklerini Türkiye Cumhuriyeti Devleti biliyor. O yüzden ısrarla onları işte Kandil'le özdeşleştiriyorlar. Kandil'le bağlarını güçlü olduğunu iddia ediyorlar. Oradan üzerine gidiyorlar. Milliyetçilik burada, işte cepheleşme, kutuplaşma burada gelişiyor. Zaza hareketinin bir geçmişi 30-40 yıla dayansa siyasi geçmişi henüz yeni. Onlar, bana göre Zaza hareketi çok apolitik. Çünkü henüz kadrosu oturmuş, kadro yeterliğine sahip bir hareket değil. Bu da süreç içinde işini yapanlar başarılı olur. Zaza halkına, hareketine bir katkısı olanlar başarılı olur ama işini yapamayanlar zaman gelir, bu aşılır. Kimse tutamaz. Yani Zazalar da kendilerini siyaseten ifade etmek istiyorlar bu ülkede. Dil kültürlerine, kendi coğrafyalarında özgür olmak istiyorlar. Bu uyanış bir şekilde yolunu almıştır. Aksak gitse de er geç hedeflerine varmak için bir kadrolaşma, kurumlaşma, kurumsallaşma şeyi gelişeceği o inancım tamdır yani. Biz sadece böyle sıcakkanlı bazı Zaza yurtseverleri bazı şeylerin zamanında niye olmuyor? Bunu hak etmiyoruz. Bu pasifliği hak etmiyoruz noktasındayız. Ben yine de aynı noktadayım. Daha hızlı bir şeyler olabilir. Tabii ki bir sürü imkansızlıklar var. Ama bundan daha ziyade Türkiye'de, Orta Doğu'da hangi millet, hangi sınıf adına yasal demokratik siyaset yaparsan yap, açık görüşlü, açık sözlü kamuoyuna, siyaset yaptığın kamuoyuna açık, ekonomik problemlerine açık, işte iç barışına açık. Yani her konuda açık fikrini yazan, çizen, sürekli konuşan, halkla buluşan, toplantı üstüne toplantı alan, kendi kadrosunu çoğaltan, üyelerini çoğaltan, bürolarını sık sık açan, çoğaltan, işte Zaza sermayedarlarını da kazandıran, aydınlarını da bir araya getiren, yoğun bir tempo, yoğun bir koordinasyon, yoğun bir öncü kadro er geç çalışır, bu hedefine de yürür bence. Bu seçimde yine Zazalar bu anlamda örgütlü olarak yok sayılıyorlar. Yani kısacası aslında güç olmasan başka güçler seni dikkate almaz. Bakın en basitinde bu seçim sürecinde şunu diyeyim. Bir Muharrem İnce CHP'nin içinde çıkmış olmasına rağmen sırf CHP'yi eleştirerek bile Cumhurbaşkanı adayı olabildi ve mitingler düzenleyebiliyor. Aslında parti kadrosunun olmayan partilerden biridir. Yani Muharrem İnce parti kadrosu, teşkilatları doğru dürüst partiler gibi çalışan bir hareket değildir yani Memleket Partisi. Ama ona rağmen kendi ısrarını sırf CHP'ye muhalefet ederek var edebildi. Kendi tavanını oluşturabildi. Yani bir kadrosu olmayan bir halk tabanı var artık, bir sempatizan tabanı var artık. Yani demek ki bu toplumda siyaset yaparsanız biraz birilerini, karşıtlarını üst perdeden hakaret etmeden ama karşıtlarını karşı ne program, projeye, yaklaşıma sahip olduğunu açık söylemen lazım. Söylersen halkın kulağına gider. Halkın kulağına giden kulaktan kulağa yayılır. Ve ne olur? Kitleselleşir. Şimdi düşünebiliyor musun? Dersim'de, mesela Dersim'de bir vekil var. Bir vekil çıkarma şey var. Hakkı var. Orada CHP vekil gösterebiliyor. İYİ Parti vekil gösterebiliyor. Saadet Partisi gösterebiliyor. AKP vekil gösterebilmiş. Yani hemen bütün partiler orada işte Yeşil Sol, HDP geleneği vekil göstermiş. Ama yani sade, hemen hemen sade, yani %95'i Zaza olan Dersim gibi bir yer, Yurtsever Zaza Hareketi bir vekil adayını çıkartamadı. Şimdi biz bunu söylediğimiz zaman yani birileri oraya buraya çekiyorlar. Şimdi bunu oraya buraya çekmenin bir manası var mı? Bingöl, Çolig yani. %95 Zaza kenti. Orada Zaza aday adayları da var. Ama bunları Zaza siyaseti arasında örgütlenen Zaza aday adayları değil. Bunlar yurtsever Zazalardır. Ben hepsine de saygım var. Ama farklı partilerden aday adayı. Şimdi öyledir. Siverek yine öyle. Zaza kenti. Orada yanlış olmasa Fatih Bucak mı bağımsız adaylığını koymuş. Propagandasını Zazaca yapıyor. Bu arkadaş da mesela hani, başarılar dilerim tabii ki. Bağımsız adaydır ama mesela propagandasını Zazaca yapıyor. Güzel bir şey. Gerçekten desteklenmesi gerekiyor. Ama hani Zaza hareketini temsil ederim noktasında bir propaganda ya da bir yaklaşım ben en azından daha rastlamadım, görmedim. Yine Elazığ'da işte dedim Hakpar'da Sayın Siracettin Sarı var. Birçok yere, Diyarbakır'da Zaza adayları var. Tabii ki Dersim'deki diğer partilerin aday adayları Zaza. Ama hani kimlik, dil kimlik duyarlılığında ne kadar öndeler, şimdiye kadar en azından biz görmüş değiliz. Sorun böyle, sorunlar böyle oldukça bu sorunlara kendi penceremizde, kendi görüşümüzde, kendi imkanlarımızla değinme hakkımız var. Çünkü biz kendi dil kimliğimize ve siyasi olarak da kendi coğrafyamıza düşkün bireyleriz. Yani ben öyleyim. Ben kendi coğrafyamda benim anamın konuştuğu dil, benim köylümün konuştuğu dil, benim şehirlimin konuştuğu dil görünür olmasını istiyorum. Mitinglerde, evlerde, okullarda, camilerde, sokakta konuşulmasını istiyorum. Zaza kentlerinin hepsinde seçmeli derse öğretmenlerin sayısının yetişmemesi gerektiğini istiyorum. Ama oysa ki o kadar okul okumuş, Zaza dil, edebiyat, tarih üzerinde mezun olmuş öğretmenler işsizdir, iş bulamıyor. Niye? Çünkü biz en azından ana dilimizde eğitim anayasal güvencesine kavuşmamış olmasına karşı, biliyorsunuz, tercihli dersler konulmuştur. Bu tercihli derslere Zaza kentlerinde Bingöl'de bu yıl içerisinde, bu dönemde, önümüzdeki dönem için yoğun bir talep var. Orada Bingöl Üniversitesi'nde görev yapan değerli hocalarımızın yoğun çabaları sonucu epey bir duyarlılık var. Ama diğer Zaza kentlerinde, köylerinde, beldelerinde bu duyarlılık sıfırdır. Bunun daha üst bir mertebeye taşımamız gerekiyor. Bunun için Zazaların, Zaza duyarlılığın olduğu Siracettin Sarı gibi hocaların Zaza duyarlılığı onunki nasıldır? O Kürt siyasetini yapıyor. Ama mesela kendi ana dilini konuşuyor. Çocuklarıyla, köylüsüyle, biz köylüleriyiz mesela. Bizlerle bir araya geldiğimizde kesinlikle Türkçe konuşmaz. Kendi dilini konuşur. Bu kadar duyarlı. Yine geçenlerde yine HAK Parti'de Ankara milletvekili adayı Sayın Zaza Sanlı paylaşmıştı. Yanlış olmasam Diyarbakırlı biridir. Kendi diline duyarlı. Şimdi böyle Zaza duyarlılığı önde olan, kültürlü, eğitimli insanlarımızın tabii ki parlamentoda sayıların çoğalması çok çok önemli. Yani Zaza duyarlılığı olan, Zaza diline, kültürüne, kendi ailesinde kendi dilini konuşan, mahallesinde köylüsüyle, köy imamıyla, köy muhtarıyla ve bizim gibi belde olan Sarcan gibi yerlerde belediye başkanıyla, kendi belediye başkanıyla, kendi ana diliyle konuşan Siracettin Sarı gibi hocalar, yakından bildiğim için, hangi partiden, hangi görüşte olduğu çok fazla bir şey değişmiyor. Eğer ki sen iyi niyetliysen, kendin Zaza hareketinde bir şey, aday adayı gösterememişsen, tabii ki diyelim ki bir siyasi Zaza hareketi kendi logosuyla, kendi partisiyle bağımsız milletvekili adayları olmuş olsaydı, elbette Zaza Müstakil Hareketi önce kendi hedefleri için kendi aday adayına destek çıkması gerekiyor. Ama böyle bir şey yoksa, madem ki bir serbestlik varsa, Zaza duyarlılığı gelişen aydınlarımız, aydınlardaki kast şunu söylüyor. Kendi meselesine, kendi diline, kendi coğrafyasına duyarlı olan herkes aydındır. Öyle benim aydın kıstasım, kriterim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin öğretmenlerin, beni de öyle okullarda dayak yediğim için, dayak yiyerek Türkçe öğrenmiş, edilgen, pasif, hakkını savunmayan, hukukunu savunmayan, halkını açık savunmayan, halkının dil, kültürünü, tarihini her ortamda savunmayan aydını kastetmiyor. Öyle aydınlar geçmişten beri vardı. Türkiye'nin mevcut parlamentosunun 100 yıllık bir geçmişi varsa, sürekli Kürt, Laz, Zaza okumuş, eğer aydın öyle okumuş olarak, mezuniyeti olanlar olarak değerlendirirsek, hep vardı bunlar. Benim aydın kıstastım, kriterim, kendi dil, kültürü ve tarihine, coğrafyasını duyarlı olan, seven insanları kastediyorum. Şimdi Siracettin Hoca onlardan biridir. O yüzden ben yazımda da belirttiğim gibi, Elazığ'da bütün Elazığlılar dahil olmak üzere, ama özelde ben Sarıcanlara, Sarıcanlar biliyorsun bir beldedir. Bir belde kadar da Elazığ merkezinde otururlar. Büyük bir köy kadar Bingöl'de yerleşmişler, oturuyorlar ve Sarıcan beldesinden daha fazlası da Avrupa'da yaşıyorlar. Bu kadar büyük bir kitlesi olan bir yerden bahsediyorum. Sayın Siracettin Sarı'ya oy vermelerine davet etmiştim. Ve yine etmeye devam ediyorum. Hatta önümüzdeki günlerde zamanım olursa Sayın Siracettin Sarı'yı programa davet ederim. Bunu söyleyeyim. Abdullah Gürbüz, ti xêr amê bira, çimon ser. ZTV Haber, ti zî xêr amê. Ömer Koç, ti xêr amê. Çiman ser. Evet, şimdi ben spontane bir program açtım. Zazaca konuştum şimdiye kadar. Hıdır Çelikler hocam, hoş gelmişsiniz. Şimdiye kadar Zazaca konuştum. Bu son bir paragraf kadar Türkçe çevirdim. Ramazan Doğan, hoş gelmişsin, ti xêr amê. Ben programı burada toparlamak istiyorum. Kısacası benim tavrım baştan beri netti. Bir Zaza bağımsız Cumhurbaşkanı aday adayı çıkarabilseydik, en az biz İnce kadar gündem olabilirdik. Bizim gündem olmamız ne demek biliyorsunuz? Zaza meselesini, dil ve kültürünü daha görünür. Hatta Türkiye'de herkes, bilmeyenlerin birçoğu, "Ya bunlar Zazaları biz hani falan falan biliyorduk, bunlar kimdir?" falan. Böyle büyük bir ilgi de alırdı. Onu başaramadık. Tabii ki ben kimse adına konuşmuyorum. Ama Zaza hareketi olarak hareket edenler de bazı girişimleri oldu. O da sonuç bulamadı sanırım. Çünkü geçen gün bir açıklama olmuştu zaten bu açıdan. Sonuç almayacağını ben aylar önce biliyordum. O yüzden de bir müstakil, bağımsız Cumhurbaşkanı aday adayı çabamız olmuştu. Bu öngörümden dolayı böyle bir çaba biz yaptık diğer arkadaşlarla birlikte. Şimdi Türkiye'de, Orta Doğu'da böyledir. Sen haklısın diye kimse gelip sana "Sen haklısın, al bu hakkını" demez, vermezler. Haklı hem olacaksın, hem de güçlü olacaksın. Yani hem haklıysan hem güçlüysen senin sözün para eder, meclislerde yer alırsın, toplantılarda yer alırsın, basında yer alırsın. Gerek yazılı, gerek görsel, sosyal medyalarda sık sık yer alırsın. Ama ben haklıyım deyip de o zaman işte ya Türkiye Cumhuriyeti Devleti, ya Kürtler siz niye bizim hakkımızı vermiyorsunuz, niye bizi inkar ediyorsunuz demeniz yetmiyor. Yani ağlamanız yetmiyor. Ağlarken güçlü olmak için çabalayacaksın. Bir daha ağlamamak için ne gerekiyorsa onu yapman lazım. Şimdi geçenlerde bir şey paylaştım. O paylaşımın altında birbirlerine ağza gelmeyi hakaretlerde yapanlar oldu. Çok üzüldüm. Yanlış buldum. Baktım tartışma bir netice gitmiyor. Hatta insanlar birbirine hakaret bakıyor. Hakaret yaparak yaklaşıyorlar. Aldım o paylaşımı, bana göre çok haklı bir paylaşım olmasına rağmen kaldırdım. Şimdi arkadaşım, siz madem ki bu kadar duyarlısınız meselenize, birbirinizi eleştirin, hakaret etmeden nasıl bir araya gelinirin yol ve yöntemlerini bulmaya çalışın. Yani siz Zaza coğrafyasında ya da Türkiye'de ne gibi bir güç oldunuz ki o gücünüzü birbirinize paylaşmak istemiyorsunuz? Bir güç olmadınız. Bir şey elde etmemişsiniz. Yani oturduğunuz sandalyeler, işte mevki bile doğru dürüst bir adresi açık değil. Hiçbirinizin. Buradan herkes böyle köşesinden alıp da konuşsun tabii ki. Benim şimdi yaptığım gibi. Konuşun tabii ki duyarlıysanız. Ama bunu onu eleştirirken hakaret etmeden yol yöntem konusundaki noktalara da yapıcı eleştiriler getirin. Yani ama böyle yapılmıyor. O bir fazla, ben bir fazla birbirlerine hakaretvari yaklaşımlar. Bu biraz Türkiye siyasetinde mevcuttur. Bu Kürt siyasetine de yıllardır bulaşmış. Böyle birbirlerine hakaret ederek işte o sen daha fazla hainsin. Diğeri diyor yok ben senden daha fazla yurtseverim. O diğeri diyor falan kesle oturdu kalktı daha fazla haindir. Ya mesela şimdi Kürt siyasetinde bazıları diyor işte, örneğin Hak-Par üzerine söyleyeyim. İşte hani parlamentoya gidilip işte şu şu resmi yeminleri okuduktan sonra ne yapabilirler? Evet, bu bir eleştiri olabilir ama yani sırf böyledir diye o oraya giden insanı sırf o yemin içtiği için o yıllardır, 100 yıldır dedesini inkar eden, köyünü, ismini değiştiren, kültürünü yasaklayan, dilini yasaklayan insan gidip de orada o yemin içti diye oraya tabi olmaz. Mesela şimdi Hak-Par üzerinde gündemdeyken söyleyeyim. Federasyon istiyorlar, değil mi? Farz edelim ki biz Elazığ'da Zazalar destekledi, Kürtler destekledi. Siracettin Sarı gitti şeye, parlamentoya. O da bu yemini etmek zorunda. O da en fazla Kürt hareketine yapacağı katkı mecliste mevcut anayasaya göre Leyla Zana'nın yaptığını yapabilir, Orhan Doğan'ın yaptığını yapabilir. Ve diğer Hatip Dicle'nin yaptığını yapabilir. Bu tekrarlanır. Devlet 1000 yıllık bir geçmişi var, bir derin siyaseti var. Hani bugün Kılıçdaroğlu diyordu ya, bizim tartışmayacağımız işte iki şeyimiz var. O iki diyor. O dördü ikiye düşürmüş. Bu bir devlet yaklaşımı. Hükümetler ayrı, parlamento ayrı, devletin kendi esas yaklaşımı ayrı. Şimdi bu bariyeri aşmak için meclise gidiyorsan eğer, tabii ki mevcut kurallara göre de ne karşı tarafın tam istediğini yapabilirsin, ne seni destekleyen gönderenlerin tam istediğini yapabilirsin. Orada siyaset yapmak durumundasın. Siyaset yaparken de tabii ki kendi kitlesine mesaj da her siyasi parti verdiği gibi sen de onu verirsin. Bedeli ya Orhan Doğanların, Ahmet Türklerin, Leyla Zanaların yaşadığı o geçmiş gibi cezaevi olur bazı yıllar ki halen öyledir. Ya dokunmazlık olur, cezaevi olur. Çünkü mevcut sistemin demokratikleşmesi gerekiyor denildiğinde bu kastediliyor. Yani sistem de demokratikleşmezse parlamentonun yarısı da Kürt Zaza'yı taşırsan yine bir şey çözemezler. Yani o zaman demokratik mücadele esassa parlamenter mücadele de esas alınır. Esas alınan bu mücadele içinde tabii ki belediyede kazanmayı esas almak, seçimlerde kazanmayı esas almak durumundasınız. Bu eşyanın tabiatı gereği böyledir. Evet, ambazên, Zazaca mi dest kerd pê, Tirkî kerd derg, kota di tira nêvijîya. Kamera göndermek isteyen var mı? Şima ço wazen kamera bişo. Mehmet Resul Hacı Bekiroğlu, ti xêr amê? Mehmet Resul Hacı Bekiroğlu, ti çimon ser amê, tey Sarzor ma sêr ken, ser çimon ser, Ömer Koç iz herhalde Sarzor ma sêr ken. Şima xêr amê çimon ser, İlhami Çarıtekin tiz xêr amê. Mehmet Sarı, Hacı Özçelik, Fırat Ali ma sêr ken, Ahmet Bakır ma sêr ken, şima pîyer xêr amê. Mehmet Resul Hacı Bekiroğlu, ti anik Sarzon de ya, Sarzon hewa sinîn, hewa sinî vîyerina, şima hol înşallah. Belê. Ambazên, eger ez reyna topic pêser Tirkîye, welato ma tê cuyên, Zazaîstan id, Tirkîye, Kurdîstan id, ona qezê eşkera vaj. Feqîrê ameya deya îtya. Milet heqeten eger şuer market se 1000 qata cîyer neşken bîyer. Aşmid çer rey şuer market, her rey eger di nifis bicuyse yo kîyed, her rey 1000 ra market bikir, aşmid ken 4000 market. Pazar iz eynî sê market ceb vêşnen. Her hefte, yanî yo aş çer hefteya se, yo rey şuer pazar, eger çîyo biwaz bigir se, 500-600 qat zî ija ra şina, a iz bîya, eyn iz ma vaj aşmi 10000 bî 6000. Yo merdim, yo kî eger di heb nufus xwu, sirf 6000 kaxit masraf şeyişîn est, giderî yanî. Bu iki kişilik bir aile eğer ki kirada oturmuyorsa, işte masraf, market masrafları haftada 1000 kağıt, pazar masrafları da haftada 500 ile 600 TL arasında gidip gelirse ayda 6000 TL. Evde mutlaka elektrik yakıyor herkes. Su kullanıyor. Herkesin cep telefonu var hemen hemen. Yani en yaşlısına, en gencine kadar herkesin cep telefonları var. Bunlar internet, su, elektrik, telefon giderlerine eklerseniz bu yediyi geçti. Eğer o aileden birileri herhangi bir buzdolabı, ya bir televizyon, ya bir radyo, herhangi bir şeyi taksitli almışsa, 1000 kağıt ortalama taksiti varsa, ödemesi var. Al size 8000 TL. Eğer bu insanlar bir köyden diğer bir köye birilerini ziyarete gidecekse yol parası masrafları olur. Ya da o ailede birileri hasta olursa ilaç masrafları. Bunları hesaplarsanız yani normal fakir yaşamak için iki nüfuslu bir ailenin geliri en az kirada oturmuyorsa bile 12 ile 15 bin TL arasında olması gerekir ki hayatını ikame edebilsin. Ama bu iki kişilik aile eğer ki benim gibi metropollarda yaşıyorsa en düşük kirayı 6 ile 7 bin TL arasında bir kira ödüyorsa, bu zaten tam perişandır. Eğer farklı bir kazancı yoksa, bir geliri yoksa tam perişandır. Dolayısıyla Türkiye toplumu ekonomik olarak perişan olmuş. Bu seçimlerde bu perişan olmuşların tavrı seçimleri belirler. Ben şimdi paylaşımdan önce bir yazı yazmıştım. Türkiye'de 21 yıldır AKP yaptığı hastaneleri, yol açılışları, alt geçit, üst geçit, hatta işte uzun tren yolları, hızlı tren ve saire bir sürü açılışlarda binlerce insanla açılışa davet ediyorlar milleti falan. Açılışta bir saatten fazla da yaptıklarını sıralıyorlar, konuşuyorlar ama en az yaptıkları okul ya da yaptıkları hastanelerin daha fazla belki cezaevi yapılmış ama iktidar buralarda işte cezaevi yaptım, bu kadar cezaevi yaptım diye bir açıklama yapmaz. Dolayısıyla toplumun ekonomik durumu cezaevi gibidir. Kimse fakirlerle ilgilenmiyor. Siz bakmayın, seçim sürecidir, işte asgari ücrete bir iyileşme oldu. İşte en düşük emekli maaşı asgari ücret seviyesine getirilmeye çalışılıyor, çalışıldı. EYT'lere erken emekli hak kazanan kesimlerin 1,5 milyon insanı emekli yolu verildi falan. Bazı düzenlemeler olduysa bu tamamıyla seçim endeksi, seçimi kazanma endeksli oldu. Ve bu seçimler sürecinde devam da edecektir. Bana öyle geliyor. Ve devam ediyor. Yani eskiden Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki onlar konuşur, biz yaparız. Evet, bakıyorum Kemal Kılıçdaroğlu ne vaat ediyorsa bir hafta, bazen iki gün, bazen bir gece yarısı iktidar tarafı uygulamaya çalışıyor. Hemen uygulamaya çalışıyor. Orada işte biz yapıyoruz noktasına getirmeye çalışıyorlar. Ama bu bana öyle geliyor ki kurtarmaz. Mevcut iktidarı kurtarmaz. İktidar, ben tekrar ediyorum, muhalefet adayı Sayın Kılıçdaroğlu %55'ten bu seçimi alacağına inanıyorum. En azından öyle düşünüyorum ya da öyle görüyorum. Ben halkın içindeyim. Gerçekten samimi söyleyeyim. Beni bilen bilir. Ben mesela diyelim ki Zazayım, Zazacılık mı yapıyorum? Sırf Zazalarla bir arada değilim. Türklerle de iyi geçiniyorum, Kürtlerle de iyi geçiniyorum. Fakir arkadaşlarım yoğunlukta olduğu gibi hali vakti düzgün olan insanlarla da merhabam var, aydınlarla da merhabam var. Yanî ben tek bir mahalleyi görerek değerlendirmiyorum bu seçimleri. Yani AKP cephesinde geçmişten bu yana AKP'ye oy verenleri de biliyorum, tanıyorum, olanlarım var fazla. Saadetli olanları da var, biliyorum. CHP'li olanlar da var. HDP'li olanlar da var. Yani bütün bir bu geniş halk kitlesinin hepsini geçmişten bugüne kadar yakın tanıdıklarım, mesela örnek versem, hangi partiyi, kim nereye oy verdiğini biliyorum, nereye çalıştığını biliyorum. Onlar kendilerini eskisi gibi hiçbir yerde açıklayamıyorlar. Mesela bugüne kadar hep AKP'ye, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a oy veren tanıdıklar vardır. Biz bu sefer de veririz diyemiyorlar. Eskisi gibi yüksek diyemiyorlar. Eskisi gibi heyecanla dile getiremiyorlar. Hatta gizliyorlar. Hatta ya işte keşke bu ekonomik krizler olmasaydı. Keşke işte son 10 yıl, hep şunu söylemesi, ilk 10 yıl iyiydi, son 10 yıl kötü oldu, son 5 yıl daha kötü oldu. Yani eski AKP'lere çalışan insanlar, kesimler de bunu söylüyorsa, muhalefetin yıllardır söylediklerini söylüyorsa, o noktaya gelmişse, muhalefet bu sefer iktidara gelir. En azından Cumhurbaşkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu olacağını öngörüyorum. Ama parlamento dağılımı nasıl olur? Tam olarak öngöremiyorum ama şu öngörüyü de söylersem, bu parlamentoda en karlı çıkacak olan Saadet Partisi, Gelecek Partisi ve yine Dava Partisi. Çünkü onlar gerçekten ittifakta yer almasalar baraja takılırlardı. İkinci avantajlı olanlar Hak-Par'dır. Onlar da parlamentoya girecekler. Bu yeni parlamentonun şekli en azından bu ve İşçi Partisi zaten eski HDP listelerine girmişti. Birkaç sayısını daha artarak girer. Öyle görüyorum ben. Bu seçimde Zazaların sayısında da bir artış olacak, parlamentoya giren Zazalar. Yani en azından Zazalığını inkar etmeyen Zazaların sayısı biraz daha, bir nebze olsa biraz daha artar görüyorum. Ama parlamento genel olarak İYİ Parti iyi bir sınav vermeyecek. Ben onu görüyorum. HDP Yeşil Sol Hareket'le, partisiyle girmesine rağmen belli sayıda kendi milletvekillerini sayısını artırarak parlamentoya gideceğini görüyorum. Yani en azından öyle öngörüyorum. AKP parlamento sayısı düşecek. CHP'ninki biraz daha artar. O CHP Gelecek ve Dava Partisi'ne, İYİ Parti'ye milletvekili dağılımında kimi yerlere destek vermesine rağmen kendi milletvekili sayısını artıracağını görüyorum. Artıracaklar. MHP mevcut konumunu koruyamaz. Ben öyle görüyorum. MHP milletvekili sayısında epey bir düşüş yaşayacağı, yani tabii ki ittifakta yer aldığı için baraja takılmayacağına göre, şimdiki MHP'nin milletvekili sayısı ne kadar olduğunu bilmiyorum ama tahmin ediyorum 60 civarında. Bu 60-30 civarına düşebileceğini öngörüyorum ben. 60-25, yani bu 60-25 30'a düşer. 15-16'ya da düşebilir. Muharrem İnce şimdiki basının, özellikle iktidar tarafının basının sürekli gündemde tutmasını seçim nedeniyledir. Muharrem İnce iktidara değil, muhalefete muhalefet yapıyor. Çok ilkesiz buluyorum yani. Onun gerçekten Cumhurbaşkanı aday adayı olabilmesi için 100.000, 120.000 oy, imza almıştı ya. O imzalar kadar oy almayacağına inanıyorum. Öyledir. Neticede insanlar işte belki onu tartışabilirler ama sandık günü 100, 120 bin oy alıp almayacağı, ha, alsın, 160, 170 bin alsın. Az değil. Tabii ki mevcut seçim sisteminde bir oy bile çok önemli. Ama yani ikinci tura falan kalmaz. İkinci tura kalmadığı zaman da bir kısım ona oy verenler, bir kısmı Cumhur İttifakı'na, bir kısmı da CHP'ye oy verir. Bence Millet İttifakı'nın bir diğer oy artışı şu nedenle artabilir. Muharrem İnce inatla yaptığı bu muhalefete muhalefet tutumunu bugün bazı az çok kesimlerce tarafında dile getirilse, gündemde tutmaya çalışsa da geçmişte CHP'li olup da CHP sandığa gitmeyen birçok CHP'li bu noktada kendi partisinin liderinin cumhurbaşkanı olması için sandığa gideceğini öngörüyorum. Yani bu nedenle hem CHP oyu artıyor, artar bence, hem parlamento sayısında bir düşüş değil, bir artışa neden olacağını öngörüyorum. Evet, ben böyle biraz kendime göre, sonuçta çalışıyoruz, çabalıyoruz. Siyasetin içinde aktif değiliz. Görmediklerimiz çok şeyler var. Ama bazı öngörülerime güvenerek, inanarak, geçmişten bu yana biraz da aslında çok az yatarak, çok çok takip ederek, çok konuşarak çok tecrübe edindim kendime göre. Benim öngörülerim bu. Umarım yanılmıyorum. 15 Mayıs günü %55 oyla Kemal Kılıçdaroğlu 13. Cumhurbaşkanı olarak artık balkon konuşması mı yapacak, ne konuşması yapacaksa onların bileceği iştir. Kazanacaktır diye düşünüyorum. Ma Zazakî dest kerd pê û Tirkî dewam kerd. Ez wazena Zazakî r şima ra xatir xwu biwazir. Zeynep Yıldız, ti xeyr amê çimon ser. Her wext şima weş ib, hetona yona rey bimanên weşîd.